Oke geng, hai assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, untuk konten kali ini kita nak share sedikit mengenai gigi primary dan auto housing. Yang biasa aku gelar auto housing dan ini primary gear. Oke, dan untuk dua barang yang kita tunjuk ini ialah sebagai contoh ya. Dan di sini kita akan share mengenai engine bunyi kasar. Oke, engine bunyi kasar. Oke, kadang-kadang ada juga di setengah orang nih, bila dia sudah tukar auto housing nih, kebanyakannya lah. Oke, kebanyakannya untuk motor Yamaha. Untuk motor Yamaha nih, biasa kalau yang didamakan, oke, ciri-ciri auto housing yang didamakan, yang ini dia macam ada longkang. Oke, kalau yang normal, ini normal ya, ini normal. Bila kamu rasa macam ini, dia halus, itu yang normal. Tapi kalau yang damakan, kamu nampak nih dia selalu ada garis, tapi ini cuma bekas. Sebenarnya ini masih halus, ini masih bagus. Cuma ini sebagai contoh, bila yang damakan dia bergaris, kamu rasa pun dia macam ada longkang. Oke, itu yang damakan. Oke, tapi kalau auto housing yang damakan, dia tidak akan pernah menimbulkan bunyi. Oke, cuma dari segi tenaga ataupun power dia akan berkurang lah, dia akan slip. Oke, maksud slip nih, diibaratkan yang ini automatic, dia tidak dapat cengkam. Oke, bila automatic itu berpusing, yang ini slip. Automatic berpusing, tapi yang ini tidak dapat berpusing. Sebab apa? Dia slip. Itu kalau auto housing yang damakan. Tapi dalam video nih kita nak share sebenarnya mengenai engine bunyi kasar selepas menukar auto housing nih. Oke, apa sebab dia bunyi? Sebab dia bunyi ialah yang nih, dia punya gigi. Oke, walaupun kita ada tukar baru, terkadang dia akan menimbulkan bunyi. Apalagi kalau jenis motor Yamaha. Kalau motor Yamaha nih dia selalu menimbulkan bunyi. Oke, aku bagi tahu sebab apa? Aku udah pernah alami, geng. Banyak kali aku kena juga, geng. Aku beli brand Tobaki. Oke, brand Tobaki. Kadang dia ada bunyi, kadang tiada bunyi. Bila aku udah tukar nih. Tapi di sini kita kongsi sebenarnya ialah untuk korang lah, mana tahu kamu ada dapat masalah macam tuh, kamu pening, sedangkan barang sudah tukar baru, tapi tiba-tiba menimbulkan bunyi dia tuh selalu macam, boleh jadi bunyi siul. Kadang-kadang kalau yang tidak terlalu teruk nih, kalau tidak terlalu teruk, bila engine tuh idle, oke, engine tuh idle kadang ada bunyi macam bunyi ketuk, ketek, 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 macam tuh. Oke, dia bunyi, maksudnya macam selang-seli lah dia punya bunyi itu. Oke, dia tidak bunyi berterusan, cuma dia macam bunyi, lepas tu senyap, tiba-tiba bunyi lagi, macam tu. Bila engine idle lah. Tapi kalau yang keadaan teruk tu, bila kamu pulas minyak, langsung bunyi siul. Selepas tukar auto housing nih. Sebenarnya masalah itu ialah yang nih. Oke, kenapa boleh jadi macam tu, bang? Oke, sebenarnya dia macam ni, geng. Kalau betul-betul kalau dari segi aku punya pengalaman lah, aku memang selalu kena lah macam ni. Sebab dia nih kadang-kadang kan, kalau yang didamakan secara otomatis, kalau untuk Yamaha nih kita akan tukar satu kali nih. Yang ini nak tukar mangkuk nih pun tidak boleh, sebab dia sekali lekat nih. Tidak sama motor EX5 Dream. Kalau EX5 Dream nih, walaupun yang didamakan mangkuk nih kita boleh tukar, yang nih tidak tidak ikut, sebab dia ada ribet macam nih, dia ada ribet. Kalau yang ini dia welding, oke, dia lekat sekali dengan gigi, dengan auto housing. Tapi kalau untuk Honda EX5 biasa dia ada ribet 3 sini, jadi yang tuh kita boleh lepas, yang ini kita tukar, yang ini tidak perlu tukar kalau untuk EX5 Dream. Tapi kalau untuk motor Yamaha kebanyakannya dia melekat sekali macam ini. Jadi bila nih damakan, secara otomatis kita kena tukar lah sekali nih. Jadi kalau kita tukar nih baru, dia punya gigi nih baru, yang gigi primary ini dia ada lama. Jadi yang nih maksudnya macam nih, dia tidak lekat sempurna, sebab ini baru, yang ini lama. Sebab tu dia menimbulkan bunyi kadang-kadang macam itulah. Tapi bila kamu beli yang ini original, dia punya risiko tuh tipis lah, risiko bunyi itu. Kadang ada juga yang berbunyi tapi tidaklah terlalu kuat. Ibaratkan macam ada bunyi dalam 2% lah macam tuh. Kalau original. Tapi kalau nasib kita bagus, langsung tiada bunyi, normal. Sebab apa? Aku pernah alami semua tuh, geng. Aku pernah beli original pun kadang dia bunyi juga. Tapi beli lagi sekali yang original juga hilang bunyi dia. Kalau enggak pun kamu boleh try. Sebagai contoh,
Kamu beli baru nih, kamu beli baru, pasang bunyi. Oke, nih pasang bunyi. Lepas tuh kamu rasa pelik, kenapa bunyi sedangkan benda ini baru. Oke, untuk kamu cari tahu betul-betul masalah tuh apa, kamu try buka balik nih, masukkan yang asal. Contoh lah ya, sebab kadang-kadang kamu tukar mangkuk ini pun disebabkan makan kan. Kalau yang original kamu tukar sebab dia makan. Jadi kamu tukar yang baru, brand apa brand lah, try, tiba-tiba bunyi. Pas itu kamu rasa pelik lah, sebab benda tuh baru, kenapa boleh bunyi. Oke, untuk kamu cari tahu masalah dia, kamu try cabut balik, lepas itu pasang yang asal. Pasang asal, kalau dia hilang bunyi dia tuh, bermakna ini memang masalah. Kamu kena cari, maksudnya kamu kena tukar lain lah, brand lain. Oke, seeloknya kamu kena cari yang original lah, lagi bagus. Sebab kadang-kadang kalau yang lain brand dia banyak risiko lah. Risiko dia satu ialah quality mungkin jangka pemakaian tuh agak kurang lah, kurang lama berbanding dengan original nih. Dia punya risiko keburukan dia memang kurang. Maksudnya dia punya dari segi quality memang agak lama lah kita boleh pakai, dan dari segi bunyi itu kurang lah. Tergantung lah dari nasib. Kadang-kadang dia ada bunyi macam yang kita cakap tadi, kadang dia ada bunyi, kadang tiada bunyi. Oke. Jadi kalau untuk dari segi yang ini, kalau dari segi motor Yamaha memang ada selalu bunyi, yang selalu kena motor Legenda dan LC. Aku selalu kena. Kalau untuk motor Honda nih memang aku jarang kena lah, sebab yalah macam yang aku cakap tadi, kalau Honda nih dia rivet, kita boleh tukar nih mangkok saja. Yang ini tidak ikut sekali. Kalau Yamaha dia selalu bunyi. Jadi kalau misalnya kata kamu dapat masalah macam tuh, bila kamu tengok video ini, insya Allah kamu boleh paham lah apa maksud aku dan apa solusi dia. Bila kamu dapat masalah bunyi macam tuh yang aku beritahu tadi, kamu try lah cari brand lain. Kalau kamu rasa tidak mau pening, ganti sekali nih. Tapi yang ini lumayan juga yang dia punya harga yang nih. Baru yang ini pun jarang lah rusak. Oke, untuk mangkok clutch ini dia jarang rusak. Sebab ini kalau kita dapat masalah auto housing yang dah makan, dia tidak akan pernah menimbulkan bunyi yang nih. Kalau dia makan, walaupun dia teruk macam mana pun nih, makan dia teruk macam mana pun, dia tidak akan menimbulkan bunyi. Itu kalau dari segi pengalaman aku lah. Cuma power dia tuh akan kurang. Dia slip. Macam yang kita bagi tahu tadi lah, dia slip. Oke, dia tidak dapat cengkam mangkuk nih. Sebab kalau dari segi cara kerja dia, sini ada otomatis. Oke, otomatis tuh bila dia menerima pusingan yang kuat secara otomatis tuh dia akan kembang macam nih, kembang. Bila dia kembang, dia akan lekat nih. Maksudnya dia kembang, lepas tuh dia bagi pusing mangkuk nih. Dia bagi pusing macam nih, melekat. Tapi andai kata dia berpusing, lepas tuh yang ini tidak ikut berpusing, maksudnya dia slip macam nih. Itulah penyebabnya motor slip, motor tiada power. Sebab apa? Ini boleh jadi yang ini dah makan, ataupun otomatis tuh dah makan. Kalau otomatis tuh yang terlalu haus boleh jadi dia menimbulkan bunyi. Tapi bunyi dia tuh bila kita pulas minyak secara mengejut, dia akan pup, macam tuh, mengejut, pup, dia akan menimbulkan bunyi. Bila otomatis tuh dah makan, dia akan menimbulkan bunyi. Sebab kita pulas secara mengejut, jadi dia punya cara kerja pun dia akan mengejut, terbuka. Sebab dia otomatis, dia bulat. Biar dia terima pusingan yang kuat, dia akan secara otomatis dia akan mengembang macam bunga. Itu dia punya kerja lah untuk otomatis. Jadi bila dia makan, secara otomatis dia akan menimbulkan bunyi. Pup. Kalau kamu pulas secara mengejut, itu kalau otomatis yang dah haus. Tapi kalau auto housing yang dah haus, dia tidak akan pernah menimbulkan bunyi. Cuma dia slip dan power ataupun tenaga akan berkurang. Oke, itu kalau untuk dari segi otomatis dan auto housing lah dia punya cara kerja. Dan untuk dari segi pengalaman aku lah, pengalaman yang kita share ini sebenarnya cukup simpel lah, cukup senang untuk kita paham sebenarnya. Apalagi kalau ada barang macam yang kita tunjuk, insya Allah kamu boleh paham. Oke, kalau dari segi auto housing nih, satu masa ataupun yang kamu pernah dapat masalah macam itu dari segi pomen ataupun motor kamu sendiri, sebab benda ini pun sebenarnya cukup senang kalau kita mau tukar benda ini. Dia tidak apa-apa marking, plug and play lah, pendek kata macam itu. Jadi tidak kira lah pomen ataupun kamu punya sendiri pun boleh tukar sebenarnya, tidak jadi masalah. Yang penting kena berani, kena berani, dan satu lagi risiko kena tanggung sendiri. Oke, jadi di sini untuk video yang kita tunjuk ini cuma setakat tuh lah. Bila kamu dapat masalah macam tuh, pastikan jangan tukar part yang lain lah.
cuma masalah nih. Oke, senang sebenarnya. Macam yang kita bagi tahu tadi, kalaupun kamu sudah tukar, dia menimbulkan bunyi, kamu rasa pelik kenapa bunyi sedangkan barang dah baru. Apa sebabnya dia boleh bunyi? Senang. Kalau kamu rasa macam bingung apa yang bunyi, cukup simple, geng. Kamu boleh cabut yang baru tuh, lepas tuh masuk yang asal balik. Tengok keadaan dia, semada senyap atau tidak. Andai kata dia senyap, bunyi itu hilang, bermakna yang inilah yang barang baru tuh yang bermasalah. Cukup senang sebenarnya cari tahu apa masalah motor nih. Yang penting kita rajin belajar. Oke, mungkin itu saja untuk perkongsian hari ini. Aku harap video ini bermanfaat. Yang paling penting kamu dapat ilmu bila kamu udah tengok video ini. Oke, kita akan jumpa di next project ataupun di next video. Thank you, sentiasa support. Let's go baby.